Hi guys, Parising tini koklop thaisa khananya leyana ketal eba koktang. Tini ni koklop eba koktang ketal yang bumung engka hangrai mela. Do hangrai mela. Seng hangrai mela na tei kaisa ang koktang eba koklop banogai tagui seuinya ka norongni bagui. Phadi gobang kok salayawi tini seng koklop thaisa khanai paileyana aboni ulo seng kubuni muni kokthorago bathanglayana. Tini ni koktang ketalni bumung ke hangrai mela. Pus bothango mag bo phayo. Nok brum brum hangrai khayo. Serai okra burisuk bura jotoni khawa tongthongma bara. Bonono hino bumung hangrai. Hangrai nokno sogui tukulai. Bisio wasa hangrai phayo. Awan cuan rok khalai salayo. Kethar tukulai satrai soglai. Joto khulumo hamari sanlai. Hangrai hingkai bosor jora din. Bono jeng pokthai korei kuno din. Dormo khawa jaiti berayo. Osti bekereng dumbu reilayo. Bini bumuno hino hangrai. Jaiti gusti jotono berai. Swag mai khamrok sala nyang lairok. Haham dodom khai kogolo golo. Hangrai ni dino jotono mangso. Songui salayo khulungbui iso. Hangrai mela tirtho bromon. Lab jakmani afro bamon. Thogmon mon gi mon mon. Bamon chani bumung thakur don. Abono hino kethar hangrai. Baksari laima kethai mai khlai. Hangrai engkha kaisa dormo. Khabo khalayo dormo kormo. Rangkeri sia maikeri sia. Bosor hangrai phaya botongya. Kethai bekereng telang thanglayo. Kasi goya Brindaban riyo. Kethaiनि phala mothangna bagui masima reinai nang jaga phalui. Bono dormo bono hangrai. Nok brum brum berai nyograi. Hangrai kaisa hinjago mela. Janda munda bai kuplung khela. Hapung sapung na ai nyungu suwak. Nang pheklai khai bulai kha petak. Metai mokol kiyog ya ahai. Mukhisi pek gen somang khilai. Abono sini hangrai metai. Sopa restar bo hapung na ailai. Bonono hino hangrai mela. Hasi makaya thela bai thela. Hasi makaya thela bai thela. Hangrai furu sariwo bujon. Mala falguna rathari mon mon. Baksa bathango parko piknik. Lokhot durumni to jilik jilik. Tong thongwa bara tini hangrai. Tai sra liya tongnai phetpulai. Ko wanjai bai khai pu songkranti. Mela ko thumo a unokuti. Hangrai ingkha bismo thima sal. Pala yak tongo tabuk joto pal. Bonose hino bumung hangrai. Mokor songkranti. Mela ro kailai. Kai tini na hangrai mela ni koktang oro no paikha takhoro bukrok joto no hambai khulumbai kha ke naro bahai ingjaka ni hangrai mela ni koktang rok
norok oboni ano joto kok phili di norok subscribe kaisa rinani tapok jadi takhorok bukhorok norok like comment views joto subscribe rok khlai di norok ani channel ketal ketal tabo nai tongnai rok tongkai subscribe rok riya tongkhungkai norok subscribe khlai di tei Binoy Deborma kok borok kok tang hnung norok subscribe ja haike nugui mannai abono norong thani ani joto mutu khlai rimung hambai norok patse hanya haimalai phinai bai bai bosor ketalni 2023 bisini hambai.